L'ignorance et la peur sont ce qui suscitent, provoquent, fondent le racisme et l'intolérance. Le raciste est celui qui pense que tout ce qui est trop différent de lui le menace dans sa tranquillité. Très souvent, le raciste s'aime beaucoup. Il s'aime tellement qu'il n'a plus de place dans son cœur pour les autres, d'où son égoïsme. Quand on ne s'aime pas, on n'aime personne. L'absence est une ride du souvenir. Un pays qui abandonne ses vieillards est une erreur. Il faut aimer la terre, respecter ses humeurs qui donnent aussi bien la vie que ce qui l'annule. L'amitié est un amour où la guerre et la haine sont proscrites, où le silence est possible. L'amitié est une religion sans diable. Le premier amour est toujours le dernier. La morale, ça ne sort personne de la fosse commune. La flatterie ne fait vraiment du tort qu'à ceux qui l'acceptent et s'en délectent. Le maquillage est le linceul de la beauté. La dépression frappe au hasard, c'est une maladie, pas un état d'âme. L'amitié est un bien supérieur à toutes les vertus. La corruption, c'est le manque de dignité, c'est l'absence de scrupules. Quand il y a des certitudes, il n'y a plus d'amour. Respecter une femme, c'est pouvoir envisager l'amitié avec elle. L'amitié est une religion sans Dieu ni jugement dernier. Le mariage est un contrat social souvent incompatible avec le grand amour. L'ennui, quand il devient maître du temps, joue au révélateur. Le racisme quand il ne tue pas tant à blesser l'être dans ce qu'il a de plus profond. On est toujours l'étranger de quelqu'un. Apprendre à vivre ensemble, c'est cela lutter contre le racisme. La poésie ne peut se permettre l'humour. Une bibliothèque est une chambre d'amis. Une vraie rencontre, une rencontre décisive, c'est quelque chose qui ressemble au destin. L'indifférence n'est pas l'absence mais la répudiation de tout sentiment. On ne peut aimer que si l'on est ivre de vie. Les blessures d'amitié sont inconsolables. Le temps nous apprend à ne pas croire à l'éternité. Le désir de l'amour engendre l'amour. Nous sommes tous à la recherche d'une frontière, une ligne claire entre le rêve et la réalité. Un livre, c'est la naissance d'un voyage, le tracé d'un itinéraire. Seuls les yeux ne vieillissent jamais, l'âge passe et ne touche pas le regard. Faire l'amour est une façon de créer, d'écrire, de composer. La peur, c'est l'enfant en nous qui panique. Une maison abandonnée, c'est comme une histoire inachevée. C'est dans l'absence qu'on découvre l'intensité de l'amour ou ses ravages. Une vie entre les mains des autres, est-ce encore une vie? Il est des rêves qui nous bordent et nous bercent, et d'autres qui nous froissent et nous blessent. Le destin est ce qui nous arrive au moment où on ne s'y attend pas. L'amitié qui se lit sur les visages et dans les gestes devient comme une prairie dessinée par un rêve dans une longue nuit de solitude. Le temps est le meilleur bâtisseur de l'amitié. Il est aussi son témoin et sa conscience. Les chemins se séparent, puis se croisent. Le libraire est l'ami du livre, pas de tous les livres, mais de ceux qu'il considère assez pour les transmettre au lecteur. Rêver est une chose qui ne coûte rien et qui rassure. Je considère qu'un ami est celui qui ne ment pas, ne fait pas semblant et parle avec toute la sincérité, la franchise que l'amitié véritable requiert. C'est ce que j'appelle l'exigence amicale, dire ce qu'on pense sans, bien sûr, être blessant. Quand une amitié est bafouée, rien ne peut la reconstituer. Tandis que les blessures d'amour, du désir, de la sexualité, peuvent se cicatriser, celles de l'amitié sont éternelles, définitives.